غير هذاك التينيخ هنميدن راني خفا ونسن شي كان اي تو سي كون غادي تريش تي ترون كونت او با وي اون با بووار كونستروير نوت ميزون سا سي بيان تنت كو دي كريانا فلا كريانا من تيني ربي افتح مزيان ولا اني وردت نتيني نقدروش نجيهم لارمي بلوك لي روت فير لو لاك نو ليس با ريبارتير جو سي با سكي سباس Je vais appeler le voisin, je vais lui demander de ta mère, Rebka. Au calme, il semblerait que partout au Maroc, les fidèles accourent vers les lieux saints. Quand le vaisseau est allé, c'était qui tirait les jambes là? Sont tous les tchikar bizarres. Où est-ce qu'on est mis? Est-ce que le manet est coloré? Il s'agit de chez le manet, comme tant.